Malawi Today. The DC amene ndimangolankhulirapo amalawi makamaka osauka ndipo mapulogalamu anga asamakhala ochita target munthu koma amakhala ochenjeza oziwisa zili ndi iweyo munthu khandiwe chipani khandiwe chalichi khandiwe organization zili ndi inu kutenga kapena osatenga. Kuma ineyo main duty yanga is to advise and direct pa zinthu zimene ndikuziona kuti zikhoza kuzakupasani mavuto kusogoloko. So ine sindili pano kunyoza anthu chifukwa ine kuti ndikhale pano ndi anthuwo, sindili pano kunyoza zipani kapena zipembezo chifukwa ineso ndinabadwira kumuzi, ndine Malawi, ndi chifukwa chake zangazi sinimapangira kunja tuya, ndimapangira momuno, ndipo ndimanena kuti chobweracho chibwere, koma bola ine ndinene chilungamo. Lero tilankhula kwambiri za mavuto amene akukumana ndi anthu osiyana-siyana muno Malawi. Programu iyi ikhala ngati nansanganya. Koma mwina tisanapite kumeneko kunansanganyako, nafuna ndikuziwiseni ya Malawi kunena kuti paziko lapansi palibe chinsisi, olo utachibisa chinsisi chomotani koma siku lina chimazaululika. Zili ngati mzimayi amene ali oyembekezera akhoza kumakana kumanena kuti ine sine oyembekezera, sindili ni mimba, koma mimba ija imazaoneka chifukwa imakula. Zili ngatiso chimozimozi anthu ena ali ndi nkhalidwe lomabisa matenda, nde akuluakulu ena amanena kuti matenda bisani koma maliro tizamva. Mawiki apitawo ndidanenapo zako kupina, ndipo anthu ambiri audio imeneyi mutaimva makamaka a UDF mudalankhula zambiri zonyoza kunditukwana ine kunena kuti ine zimene ndimalankhula ndizopanda pake zimakhala zachamba, koma ndidanena kunena kuti pali kuthekera ndithu zoziwika bwino chifukwa inetu sine ndimangolankhulatu inetu sine mangolankhula, pali zinthu zina ambuye amandionesera kumaloto komanso ndili ndi intero yoopsa kwambiri imene imachokeranso kwa anthu osauka amene amandiuza. Ndidanena kunena kuti chipani china chako kupina chikupita kungwirizano ndi chipani cha MCP, izi sizidakhale bwino mkamwa mwa anthu ena, mmitima mwa anthu ena. Lero anthu aja mmapanga makani aja, takaguleni newspaper ya Nation ya lero pa 25 Juni ndiye mukawerenge zimene zili mmenemo. Ine sindikuuza ni zimene zilimo, kapena inaso amene simmagula news mulibe, tangomverani wireless ya Times, wireless ya Times kapena Zodiac pa maprogramu awo amene amanena kuti kodi news zalembanji, ndiye muumve nokha amene muumve mve tikamakuuzani. Nthawi ina yake ku India kudali munthu amene amati akaona kuti alendo abwera amatenga ng'ona ndikumayiseweresa, ndikumayikamo mkono mkamwa mwache muja, ndikumayikamo mwendo, ndikumayikamo mutu, alendo ndikumasangalala, ena ndikumamva chisoni, ena ndikumamuyitana kuti ase ng'ona siyoseweresa, ifeso kwathu kunza tuwina sochuka anamwalira akucheza ndi ng'ona koma anthu samamva. Iyeyo so uyo waku India yo ankazitenga zimene zingati iye ndi iye dolo kumasewera ndi ng'ona, koma siku lina alendo atabwera ndikutenga mutu wache ndikumawika mkamwa mwa ng'ona, ng'ona ija inamuja. Ng'ona siyosewera nayo. Pamene pafa nzako uyenera kuti munthu ukamadusapo uzisamala, ngati ukuyenda pa galimoto uziyenda pang'ono chifukwa malo amenewo panafa nzako. Anthu ambiri timangoyang'ana ndalama, timangoyang'ana kutchuka, sitimafufuza kuti kodi olo mkazi amene ndikufuna kumukwatirayi popeza ati mamuna cha anamwalira ndi chani, kodi mamuna uyu amamveka kuti amapha akazi chifukwa chani? Timangoyang'ana ndalama.
izizi za 2025 izizi mukukambira nazi muzandikumbukira koma ndangofuna ningokuuzani kunena kuti ng'ona siyosewera nayo. Lero tiyalankhulira kwambiri awa amachedwa a small scale business miners amene amapanga za mining activities, amene amajera kapena amakhala kuzera kumapanga business kuzera ku miyala ya mtengo wapatali. Anthu amene akuzunzika kupsya chifukwa boma limeneli unduna umene utabwera kwa zikhale ng'oma anapereka bani ya mining activities ya 21 days ndicho linga kuti ati aunike zina ndi zina. Koma I can tell you kunena kuti 21 days inachita elapse kale ndipo sekta imene kapena anthu amene wawopanga ti business ting'ono amene amajesa mabanja awo kulipirira ana ku sukulu kuzera kugulisa miyala ya mtengo wapatali ali kakasiso pano. Ndipo mboma ngati siri kuziwa muziwe kunena kuti chifukwa chokuti simukunena china chilichonse 21 days idapitapo kale anthu toyamba smuggling ndipo kukuchitika ma activities onyasa kwambiri. Nthawi zina ukamaona ma road block wa asanasekedwe atangosegulidwa ungoziwa kuti kunena kuti palipo china chake chimene chikuchitika. And anthu amenewa akuzunzika amidst challenges zimene zili muno Malawi. Anthu amene wawaso tikaona in one way or the other ndi anthu amene anayenera kuti akhale bwenzi leni la boma chifukwa muno Malawi kuti munthu agulise miyala yake kunja ndiye kuti mubwera forex. So ngati mukuchita bani anthu amene wawa simukupereka ku listening ear and eye kuti muone kuti kodi anthu awa akuzunzika bwanji komanso amachita contribute chani muno muziko in terms of forex. Muziwe kuti zinthu zinkerabe kuvuta. And moreover forex ngakhale a Reserve Bank achita kuneneratu kuti forex yavuta. Even olo mabungwe amene amaona za fetereza akudandaula kunena kuti chaka chino chikhoza kukhala the worst year ever in Malawi chifukwa chonena kuti as we talk now fetereza muno Malawi mulibe. Ngakhale waboma imweyo amene mwamugula ku company ya Nsomba sizikuziwika kuti azabwera liti chifukwa chakusowa kwa forex. Makampani amene amatenga fetereza kuchokera kunja kubwera kuno akulephera. Zosatira zake ndiye kuti kuzakhala njala chifukwa anthu sakwanisa kulima. So timafuna tikuuze ninu aboma kunena kuti nthawi zina musamapange zinthu zosokonekera. Mukupanga zinthu zosokonekera kwambiri chifukwa khasi ndikuziwa kuti khandi nkhani yomwe yokubayi mufuna muzigulisa nokha miyalayo koma mudziwe kunena kuti ziko lino ndi la Malawi ndipo Amalawi akuzunzika kwambiri. Kuchoka pamenepo tiye tipite kwa tiye chauwa kudedza kumene aboma sono ayamba programu yomapita kumuzi ndikumakajambula malo ndikumakayeza malo ndikumujambula munthu ndikumuuza kuti malo akowa taayeza ndi atali mwakuti therefore ulipire ndalama. Inu mmene ziko lilavutira mwina mkoza kukhala ndi programu yabwino yonena kuti anthu khomera misonkho malo awo koma mwina mwaibweresa nthawi yolakwika. Pena pake muzikhala muziuzana m'maofesimu kuti kodi programu iyi tikayitenga ndikuyipitisa kumuzi tikukamuthandiza munthu kapena tikukamupweteka munthu. Kumayani kudeza kwabwera aboma akumayeza malo a anthu ndikumawalipirisa ndalama. Kodi mmene ndalama zavutira muno Malawi ngati zikusowa anthu a mtawuni kodi munthu wakumuzi angakwanise? Ndikoza kukhala programu yokongola kwambiri kuti ngani zoberana malo zichepe munthu ina aliyense azikhala ni malo ache azikhala ni mapepala. Yes, it is true. Komano the way mwina mmene mwayichitira handle leaves a lot to be desired. You are bringing too much programs as we talk now. Boma romero kuzera kumakla atafuna anthu azichita register masimu kadi yao kawiri without giving them civic education. Pena kumafusa kuti kodi somano anthuwa azipereka so masimu kadi walipo kale ndi akapange so register kawiri. Why?
andi apapa mwayambaso programu ina yomapereka mafoni m'mamizi. Zonse zitu zikuchitika pamene anthu akudikirira chisankho cha pa 16 September 2025. Ndiye ndikumazifunsa kuti kodi mapulogalamu onsewa mukupangawa omapereka mafoni m'mizi kumauza anthu kuti azitenga chanzika chawo iyena ndi awa akunena kuti azipanga register masimu kadi nthawi yonseyi munali kuti bwanji simmapanga nthawi yonseyi and why now mukupanga pano chifukwa chani? And programu iyi yomapita m'mizimu ndikumakatolera ma ID yachuluka sopano kwa basi ngakhale olo pavumbwe pali munthu wina ogwira ntchito ku Salima Sugar Company mkazi wache akuyimirira kwa vumbwe kutyolo akumauza mafumu kumaopseza mafumu mpita m'mizimu muzikatengamo ma ID. Izizi zikuchitika kwa vumbwe kumanena kuti amene sazavotera Lazarus Chakwera ndiye kuti iniyo basi kunoko kutyolo sikuzakhala chitukuko. Amene yotu mkazi wa bambo bwana wakuje ni ku Salima Sugar amene yesona kuyimirira MP kumene koko akumayenda m'mizi kumatolera ma ID kumatolera za nzika kumatolera zovotera amene yotu ati ndi Shadow mkazi wa bwana wa ku Salima Sugar amakhala kwa vumbwe kumaopseza anthu kwa vumbweko kunena kuti aliyense afune asafune mukwenera kuti mundipase za nzika mundipase zovotera zanu. This behavior is growing kwambiri. So amakhala you need to be careful. Ngati izizi mukupanga zingati simusamala siku lina muzabweresa nkhondo. Amalawi atopa sopano ali ninjala. Izi mukupanga kwa achauwatiye uko kumayani kuzomba ukuje kudeza uko mukulakwisa kwambiri. Tiyeni muphunzire kumapereka civic education. Muzipereka kaye civic education kwa anthu aziziwa asi chinthu musana chiyambe muzipereka kaye ulangizi wabwino anthu adziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. Koma mmangopanga zinthu zanu basi kungozipanga panokha basi kumangoona ngati ati chifukwa chokuti ndinu boma kumangopanga zinthu zosokonekera zimene zizi zikubweretsa mavuto osiyana kwa Amalawi. Anthu akuvutika kale nderero muzikayezera malo awo ndikuwauza kuti ngati malo siupereka ndalama tikulanda akhala aboma. Umenewo ndi uchisiru chifukwa kunja kunoko kuli malo osiyana amene anasiya azimbu yathu azigogo athu malo athu aifeyo Amalawi. Zimenezo mwina muzipanga kwa anthu obwera koma kwa Amalawi yambiri ndiye wina aja athamanga ndi nthungo. Ndikukuwuzani straight wina athamanga ndi nthungo wina akhabidwa ndi chikwanje chifukwa mukupanga uchisiru kwambiri kubomako mwatizolowera kwambiri. You have got too many programs. Why osazichita shift? Chifukwa apapa munthu akamanena kuti amakhala mufuna mwayambe njira yobera zisankho ndiye kuti munthu mumulesa munthuyo simungamulese tuya ndiye kuti mufuna mupeze njira yobera zisankho. So anthu mining ma small scale businessmen mining akuzunzika akudandaula komanso kwa achauwatiye chauwa kumayani kudeza anthu so akudandaula komanso generally in Malawi anthu akudandaula kunena kuti amakra akufuna achite roll out programu ya masimu kadi andi ku Airtel kokha kuti eni mukupanga so zinthu zopusa kwambiri mwapereka ma charges yanu mwachinsisi kumadula anthu a Airtel mane kumachaja ma service fee olokuti ungotumiza ndalama kwa munthu akukuchaja iwe wotumiza iwe kuchaja so munthuyo ndi kuchaja so service fee. Many avutira ndalama. Why don't you give amene ni muliri a Airtel? Why don't you give civic education? Kuwauza anthu kuti tifuna tiyambe kudula. Lero chuje ni chichati chanu chija mwachichepesa sopano muchifukwa chokuti mwaenjezera ndalama anthu amene akufuna kumachita withdraw ndalama akudulidwa kwambiri anthu amene akufuna so kuti atumize ndalama akudulidwa kwambiri andi mayunisi ya masiku anowo kwagula sakuchedwa kuthamo mufonimo anthu ambiri akudandaula kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ndi moyo wa mpolisi.
ngati kuli anthu omvetsa chisoni kwambiri ndi a polisi. Nafuna ndikupempheni inu ayolini yolamu kunena kuti tiyeni mukamachoka pa udindo pano musiyepo legasi kuti ku polisi kumunapangira anzanu zabwino. Apolisi akuzunzika kwambiri. Mukamapanga mapulogalamu anu muziyikapo a human face. Muzizifunsa kuti kodi muli inuyo munthu kumakuzusani 2 am ndikukakuyikani pa nseu 2 am koma president yo akuyenda 4:30 masana yeti munthu afika 2 am pa nseu. Pena pake muziyaganizira apolisi, musamatenge apolisi ngati ndi ziyalonda. Apolisi sonawonso ndi anthu, ali ndi mabanja awo, ali ndi ana awo, ali ndi azibale awo. Musamatenge ngati kapena ndi anthu okuti ndi osowa zochita. Pena pake taziganizani munthu kukamusiya pa nseu 2 am koma president ati chakwera akudusa 4:30 masana akakhale pansewu panja opanda zakudya andi ati panopa makwezano sipano kumampasa allowance 10,000 wa polisiyo kuchokera ku 2,000 andi 10,000 yonso mwenaso penaso samalandira koma ummakhala mulibe chisoni aku headquarters ku area sate ndiye panopa tunde ya polisi yotu 10,000 yo akususukira nayo yotu kususuka mabwana ni mabwana kumatuluka m'maofesi ati kuthamangira kuti akaime pa ujeni akaime pa malo alandirepo 10,000 chifukwa amene sakumpeza pa malopo sakumupaza kuzunzika kwambiri. Komanso chenjezo kwa inu aziphunzitsi pakali pano m'masukulu mukubwera anthu a MCP ndikumakunamizani kuti tikupasani 200 million muzikhala m'magulu ama 2020 tikupasani 200 million mukatero mutengeza nzika zanu ndiye tikupasani ndalama. Musanamizidwe, samalirani maziphunzitsi ndinu anthu osauka inde koma musamale chifukwa nyengayo akubwera onamayo akubwera na akunamiza napeza njira zosiyana even m'mizimu muli mafoni amasimu kadikale kumene kukuchokera ndalama siku kuziwika koma kumakuuzani kuti uchite chisa ukuyenera upereke chanzika. So inunso maziphunzitsi samalani ma 200 million akubwera koma muziwe kuti 200 million mugulisa sogolo lanu ndi sogolo lana. Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. ndikulandireni amalawi onse chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Mtanyiwa pali Mpopo FM program ija imene anthu ambiri amaikonda, program imene anthu ambiri amaithamangira, program imene timaitchula kuti nkhanga zaona, program imene imabweretsa zinthu zimene zili zobisika, zinthu zimene ena akuzitenga ngati kuti akhoza kupindulira pa Malawi. Mpopo FM imabwera ndikuwadziwitsa Malawi kuti kunjaku kwa gwanji. Dzulo litu timanena kunena kuti ma truck 7 amene anyamula ma ballot paper kupita nawo ku Mozambique, ena amanena kuti propaganda, Mtanyiwa kunama, koma anthu ena sana zitenge zimene zichangati zongocheza iyayi, anthu amene amakhulupirira chifukwa anthu amafuna tu ukanena lero tsiku lomwero chioneke chinthu chicha.
koma ifeyo timati tikanena chinthu lero zikhoza kuchitika, mawa zikhoza kuoneka siku lina. Mwachisanzo lero ku Mount Sochi, kuseri kwa Mount Sochi kumene koko Moses Konkuyu anaitana anyamata amaskini ndi anthu ena amene akufuna kuagwiritsa ntchito, amapereka ndrama yokwana 150,000 kwa chinyamata amenewa, akuti cholinga DPP ikamapanga msonkhano mu mzinda wa Blantyre, anyamata amenewa ndi amene azitenga miyala, azitenga zikwanje. Moses Konkuyu amapereka 150,000 kwa chinyamata. Unfortunately anyamata ena amene amakonda Limpopo analali komweko ndipo alandira nawo ndramazo. You see how stupidness it is. Samaone ngati pamalo pamene tilipo toka iyayi pakumakhalaso anyamata pamene pantola nkhani ali Limpopo. Choncho Amalawi ndikufuna ndikudziwitseni kunena kuti Moses Konkuyu lero anali kuseli kwa Mount Sochi kumene kukuli timati iziti Malawi Sun, anali kumene koko ku Malawi Sun ndachinyamata maskini Blantyre amapasa 150,000 ndicho linga chonoti azisokoneza misonkhano. Zimene zizochitika live ndipolo anyamata amene anali kumeneko amene angamve programu ya Nkhanga Zaonayi akhulupirira kunena kuti ndi zona. Ndi chimozimozi dzulo tinayankhula kunena kuti magalimoto 7 agadano aku Mozambique, magalimoto 7 aku Mozambique amene ndiolembedwa kuti gadano, magalimoto 7 amene kuti agadano anyamula ma ballot papers, anthu ena to anathamanga ndikukapeza magalimoto ndikukajambula, ndipo ambiri taonaso pa social media. Amene tili kumodzi amene sitinamve tatiyeni timvere limodzi. Akuluakulu mawa bwino m'magulupu muno tanyiwa ananena kuti pali galimoto zokwana 7 pano pamaonekedwa green matraki okwana 7. Akuluakulu mawa bwino m'magulupu muno tanyiwa ananena kuti pali galimoto zokwana 7 zoneka pano pamaonekedwa green matraki okwana 7 olembedwa kuti gadano. Matraki ajandi amenewa mene mukuwaonera aja tinachoka kudeza usiku uja zulo chamma 25:09 PM tinathamangira magalimoto tinakafika ku Chiponde malire a Malawi ndi Mozambique kumene kwapezeka kuti galimoto zokwana 7 zonekedwa maonekedwa green mene mukuoneramu ndi zimene zatenga mavoti oti avotedwa kale. Mavoti wafuna kasunge cholinga azapange central inake mene mukuoneramu ndi mene mumu magalimoto ndi amene wawa alembedwa kuti gadano. Manambala plate yake ena ndi ZG 3000 ina ndi ZD 9200 komanso pali ina yalembedwa ZH 6506. magalimoto amene waulembedwa kuti gadano ndi amene atenga mavoti oti magalimoto akuchoka pa Chiponde kumalowera ngati cha ku Mozambique kuzera pa Mandimba Sinje. Akati choncho galimoto ina zikudusa muzi wa Nyanya ikupita kumpanda kwena kwake kumakasiya mapepala amenewo ikachoka ikumapita oti mukuva sound pasipo. Ni galimoto zonena kuti zina zikunyamuka ndithu zikumakatula mapepala amenewo ndiye galimoto zizalembedwa kuti gadano. Ndiye ndifuna kuti muone video ibwinobwino maonena kuti gadano magalimoto alipo kwa na 7 muone sisi kuti zimene amanena tanyiwa zija ndizona. Ndiye ndikhala pafupi ndi magalimoto koma sindiyankhula chilichonse cholinga anthu asandive chifukwa alipo mpano mmene mukuoneramu. Ndiye galimoto zizalembedwa kuti gadano. Manambala plate yake ndi amenewo ndifuna kuti muzione galimoto ibwinobwino. Ndiye muzione tanyiwa kamalankhula zona
unamazwa galimoto basi zalembedwa kuti gadano ndizimene ziyamamina wazatenga mavoti oponjaponya matraki yake ndiyanelewa winasa kuna bizeni Ndagatero basi umpeza wina akubwera apa wabwera ine activist wanu amene ndimayankhula zoona sitiyankhula zinthu zopanda umboni ife timapita komweko kukuchitika zinthu kukapereka kukulankhula zoona abwereso wina apa ine koma ndine DJ wakuti ine ndi amene ndimayankhula zoona na ma-activist ena asichifukwa kuti anabwera ndikale nde azizitenga ngati iwoni madolo zikufanana Zulorira nenedwa nkhani imene yani mapropaganda pajandu wa DPP ntanyiwa pajandu wa DPP lero zatuluka ndiyeti kamayankhula ngati ena fiti mathakungu yankhula kuti ife timaona kuti zawo sitimavutika kusegula atikulandani awa sitivutika kusegula timathakungu wadziwa kuti awa ndi activist ya DPP awa ndi ma-activist ya UDF awa ndi ma-activist ya MCP koma zolankhula zawo ngati ena fiti sitimasegula atu ayi sitimamvesera chifukwa timazoza kuti palibe janzeru chimene tipezemo timamvesera zibetuzo kuti chimene nditamve umu mawa ndinkuja ndichiona chichitika ndiye timamvesera nkhanga zawo ndiye timamvesera the DC ndiye timamvesera wabakili mu Rose TV chifukwa timazoto tikamvesera zimene zozo mawa ndinkuja zimene zanenedwa mmenemo zikhazi kuchitika tikuziona pa ground mofaya ntanyiwa yomweyo galiwe mabwesera Rimpopo ndi comrade Nkatanyiwa nkhani ndionena kuti magalimoto timanena aja anthutu anachoka kudetsa mpaka kukafika ku Chiponde ndi kukapeza magalimoto tikamanena Malawi muzikhulupirira chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndi yankhule zitsiru izi pali zitsiru zimene zikuzitcha mazibusa a profit a Austin Liabunya amene anathamangisidwa ku South Africa chifukwa choma abera anthu kumanama za uprofit amene a profit Austin Liabunya a Reverend Isaac Kawalala Apostle Joseph Eziwa Reverend Matilda Matabwa Reverend Vasco Chipapa Reverend Tembo Reverend Biton Kisamba Pastor Esa Ubanda akutiso mprofit wa Chizimai Chimwemwe Kalua Pastor Opre Masinga Reverend Madaliso Rexi Chitekwe mazibusa amene ali related ndi achakwera apasidwa ndrama icho yokwana 5.8 billion kufufuza akuti Presidential Initiative on Sustainable Community Empowerment sasi mazibusa amene akupetekeza azikristo awo 5.8 billion akapitaso kuchali chiko tikaperekeso ife chopereka atengeso chokudyacho azikadya ndi mabanja awo mazibusa ajera amene ali mdziko la Malawi akaima pagome kumayankhula ngati kuti akuyankhula zoona zenizeni kumbaliko akupita kumakatenga ziphuphu zimene ndi ziphuphu Bible linanena kuti aliyense azadya thukuta la manjake limene lindi thukuta izi ndi ndrama za Malawi zimene zikanayamba kukonza msewu wakumakanjira zija zikanakhala zimenezi koma mwazitenga mkumaka zija ndi mabanja anu la Mulungu likakwana Yehova mbusa wangadi ndilibe kusowa zazi mulibe kusowa sizo a Richard Chimwendo Panda amaimba kunyimbo ife tisapita kumwamba posachedwa atantuma munthu kutenga futi kuti akamuphe a Kristu afiti opemphera
ku Nigeria Malawi kumene kwapitidwa kumene kuja zavutako. Anthu amene anapita ku Nigeria kuja kulibe chabwino, anapita kumene kuja popita amanamizana, anapita kunamizana kunena kuti akupita ku Nigeria kuti akapeze ma expert amene angakwanise kukonza machine aja asthmatic. Unfortunately palibe chimene chachitika, achakwera nyamukani zibwera Nikoni akakhala nzano ndenduyo wafa wamwalira Kagame zibwera Nikoni. Ma tactics onse amene mukuyeserera kuti mubere chisankho sagwira. Mizimu ya anthu 8 ija, mizimu ya anthu 9 imene ija ili pamutu panopo kulikonse kumene inuyo mukupita. Ndendi kumvera chisoni m'bale wangayo wakusatirani kuti minyama ya Chilima ndikudziwa chifukwa chonoti pacha Chilima anali mdani wake samagwirizana. Nde minyama ikusatirani kwina kulikonse kumene mukupita palibe chabwino chimene chikuchitika. Nyamukani kuoni zibwerani mwangononga ndrama. Machine asthmatic aine yake amene anakonza machine amenewo analephera kuakonza. Ndipo ku Nigeria ako auza kunena kuti ngati aine yake amene anakonza machine amene wawa alephera kuakonza, ifeyo we cannot do anything. Nyamukani zibwera Nikoni kapena pitani mukanyamule maliro anzanoyo mupite mukaperekeza. Kulibe kubera chisankho chimene chocho ndiye mudziwe, mufune musafune. Kulibe kubera chisankho. Maplani onse amene akuchitika ife tutikhala tikukulondolani ndipo sitisiana mpaka sikulo la pa 16. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndifuna ndikuziwiseni anzathu amene apita ku Nigeria chabwino palibe. Kumeneko zinthu zavuta, ma expert akuvuta nde akuyesa kukakamiza kuti mwina angotengabe wina aliyense azangoyeserera, koma ndeta ati corona Amalawi tamufinyani. This is Comrade Mtanyiwa Parimpopo FM chigawo cha kumadzulo. Programu yanga ya kumadzulo kuno akundipasira ndi aja Dr. Yoko. Dr. Yoko ndi Dr. watu amene amachirisa matenda aja, matenda osiyana ali kango mauka, komanso amathandiza mangwala akusowa kwa banja, amene sabereka amathandiza, komanso amene akufuna ma promotion kuzinchito, komanso amene akufuna kuteteza ndrama, komanso kusirika nyumba, kupangira YMCP wapaja kangomva tu akumango kutamangira. Ine yanga ndiye aisirika kale Dr. Yoko. Yanga aisirika. Yanga Dr. Yoko waisirika. Mwaiwa nchito mukhoza kuapeza Dr. Yoko. Nambala yao 07805311215 098531215. Mukatero muyankhula nawo. Dr. Yoko amapezeka ku Kasungu ino amene muli ndi milandu ya ku court, amene mwangomangidwa zosazwika bwinobwino takapeza na Dr. Yoko. Ndipo kamufuna kubwezereseni achikondi anu anangokutawani mosazwika bwino, Dr. Yoko akuthandizani. Matenda asi makandi matsoka tathamangirani a Dr. Yoko kuti akuthandizeni. Amenewa ndi amene tu akutipasira programu yathu chigawo cha kumadzulo kuno. Let's see on the beat.
Ingali miti mwemwe hata ngolengeza kuti abusa awina kozi zonse zinagona sati watakulitidwa munali kunyadira amalawo dauya mawopita tukenani kotiwa mose umuti zitola mani maulendo wakutiko lukumalo komano tadabo kale takwelale likungolo njiko kunyanja ya njezi uyuyu simose watiba nifalawo akufuna tikafere limoti ndikaleta lomweli tose chikatere mafumu achichewa gule wankulu uto akuti zinthu sizikuyenda bwino gule wankulu wafika pachopa udandaula kuti bola pita mtalika amabwera amati musadya katatu simukudya katatu panopa amanama kudambwe anthu mukasa ninjala kudambwe masauma oho de mati apita abwerenso basi inu apita abwerenso umeneko njala kumabonera chitete amalawi gule wankulu akuti kudambwe madzi auma kudambwe ngati kwafika konoti madzi kuuma ndiye kuti zinthu zafika pofuta chigawo chakumadzulo kuno amalawi ndikufuna ndiyankhulenso chinthu china pali ma activist ena akumafuna kumatenga amalawi ngati zitsiru choyamba I want to congratulate Masauko Banda ndi gulu lanu kumangochi amene munapita pa ground kukapereka madandaulo anu ndikufuna ndikuthokoze nonse amene munapita kuma demonstrations kumangochi Masauko Banda ndikufuna ndikuyamikeni chifukwa chonena kuti inuyo simulalolere kutenga ndrama ma demonstration amene akhala kumalephereka akumakanjira anthu ena atatenga ndrama chamseri anatenga ndrama chamseri kulibe stakeholder imene imachitika anthu akapita kumene kucha ndikumakalandira ku allowance koma anthu anapita ku stakeholder meeting anthu ndikukalandira ma allowance zinamba zachitika kuti zimenezo ndikufuna ndikuthokozeni Masauko Banda inuyo mwayima pa chilungamo mwapanga chothekera ndi anyamata akumakanjira komanso mangochi concerned citizen brother Salo kuti ma demonstration ateke ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri ambuye akudaliseni mwaonesa kunena kuti inu ndinu nzika yeniyeni ya kumangochi imene mmafunira boma la mangochi zabwino komanso anthu akumangochi zabwino komanso amalawi eni zabwino kumene muli Masauko Banda ndi timu yanu yonse ndikuti congratulations chifukwa cha ma demonstration amene achitika lero. Mafulo wange yatu kipongezi Kusera kizungu kinavotera njala kumabonera chitete ndimayankhula kunena kuti ndifuna ndichenjeze kunena kuti pakati pathu pali ma activist amene tikakhala tikumatenga Malawi ngati zisiru panali audio ina imene amayi amayankhula zokhuzana ndi azipani zotsutsa achipani chimene chikulamula komanso mkatikati mwawomo amayankhula zokhuza ma activist ndilo kumva chisoni kunena kuti kuli ma demonstration amene akonzedwa kunena kuti achitike pa 26 amene akufuna anthu akakamize auditing matemu amenewa okhuzana ndi Malawi Electoral Commission Malawi ndizomvesa chisoni madzulo ano ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti matemu amenewa sakuchitika matemu amenewa sakuchitika asangwani mwafurirwa komanso Kambanje
amenewa apanga dongosolo lawo lonena kuti akufuna apasane ndalama zonena kuti ma demonstration alipereka. Ndipo akambanje amuza Sangwani Mwafuliro kunena kuti magulu onse amene akupangisa ma demonstration gulu lina lililonse likufunika lipasidwe 20 million zimene zili za uchitsiru tisatenga Malawi ngati zisiru. Inonso ndikupempheni anthu amene mmathandizira kuti ma demonstration anthu achite muziona anthu onena kuti mwapasi ndikachingati kamene ka Edward Kambanje kuapusisa Amalawi. Poyamba anapusisa Malawi osapanga ma demonstration akambanje komanso anakoma samakhala ma demonstration. These two guys they are after money. Ndikunena pano Edward Kambanje wagula nyumba kunyambadweko. Edward Kambanje amatumidwa ndi Richard Chimwendo Panda ndikumapanga zake zopusa akapanga zopusa akamangidwa. George Chaponda mmathamanga kukayang'ana lawyer kuti akamthandizire Edward Kambanje. I want to warn you Mr. George Chaponda kunena kuti siku lina muzagwa mmavuto zinthu zopepera. Edward Kambanje amafuna azayuza anthu aku DPP. Ku DPP mukuyenereka kumsamala Nyamatai. Lero anamiwa ndifunanso ndikuchenjezeni musaononge dzina lanu. Ma demonstration amenewo inuyo olo musanyamuke kupita ndi ma demonstration abwino koma nzanu akukupeperesani akupita kukatenga ndrama akukauza kumeneko kunena kuti magulu onse amene akufuna kupangisa ma demonstration akufuna 20 million. Is it true kunena kuti inuyo a Sylvester Namiwa mwamuza Sylvester mwamuza Kambanje kuti akatenge ndrama ma demonstration alipereke? Ngati mukufuna Sylvester Namiwa kupangisa ma demonstration pangisani ma demonstration without Edward Kambanje ndiye kuti ma demonstration amenewo achitika. Zofundo zomapusisa Malawi ife siti kuzifuna. Dziko la Malawi likuvutika ena tikupezerapo advantage ndikumakapanga zinthu ndikumakatenga ndrama. 20 million kuli magulu angati amene akupita kukapanga ma demonstration. I'm betting Malawi pa 26 kulibe ma demonstration kubwera kumene kuzifukwa indiye apita kukapanga kuti stakeholder meeting zonse zimene zili kumeneko za fake. Malawi Electoral Commission atenga ndrama kupereka ku department ya polisi kupereka kwa DC kunena kuti ma demonstration amenewa asachitika. Sangwani ndi Kambanje amalemberana ma SMS pamene anapita pamene ananyamuka kupita ku office ya Malawi Electoral Commission kumene amakakambirana zoti akaone ku system ya MEC. Kambanje analemberana ma SMS ndi Sangwani. Asangwani kumamuza Kambanje mkati mwa anthu pamene akukambirana Asangwani kulemba SMS kunena kuti Edward Kambanje when this meeting finish we need to meet. Zonse tikuziziwa ife tili nawo ma SMS anu onsewo. Tisatenga Malawi ngati zitsiro.
ndimafuna so ndichenjeze chipani chija cha DPP sindikudziwa kuti kunkotakota chikuchitika ndi chani. Kunkotakota kumene kuko ndi kunkotakota north kwa Richard Chimunthu Banda. Chimunthu Banda anachoka ku DPP koma akupezeka zonoti akumagwira ntchito ngati a DPP pamene iwo ali ku MCP. Sindikudziwa kuti pamene pamukupaona bwanji. Ndikupemphera mukhitho ndi gulu lanu kuti muone za kunkotakota north kumeneko kuti ndi ndani amene akayimire ngati candidate wa DPP chifukwa Chimunthu Banda alowesako chibwana kumene koko. Omwe wa MCP omwe wa DPP munthu mmodzi kukhala ndi zipani ziwiri. Pamene ndikumaliza program yanga madzulo ano ndifuna Malawi ndikudziwiseni kunena kuti koti lagamula kunena kuti National Executive Committee ya Malawi Congress Party ndiyosavomerezeka inasankhidwa mosasata ndondomeko ndi malamulo a chipani cha Malawi Congress Party. Choncho tikunena pano chipani ichi maudindo onse amene anali a National Executive Committee athesedwa. Ngati musaona akuima m'misonkhano ndikumanena kuti olemekezeka aujeni akungoziya nkhula zimene zozo mwamwambo. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti amene anali azisogoleri kumene koko a General Secretary achimwendo kumene koko kunali akuluakulu ena ngati Simbiphiri panopa ntchito zawo zayimisidwa chifukwa chonena kuti madongosolo sanachitike momveka. Mawa ndi nkucha muona ma newspaper akulemba nkhani ndionena kuti National Executive Committee ya MCP yathesedwa, koti lalamula kunena kuti kulibenso maudindo. Choncho kuchipani chimenechi kuli mgwedegwede. Ndiponso ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti nkhani ya Vice President ikuvutanso kuchipani chicha cha MCP. Tikunena pano kuli maina amene akuganiziridwa kuti akhale Vice President. Kuli Vitumbiko Mumba, kula Kondwalina Nkhumwa, kula Michael Usi, kula Tupere Muluzi, kula Catherine Gotani Hala. Maina 5 awa ndamene ali pa tebulo akulu aini yake achipanicho akuunikira kunena kuti kodi pakati pa uyu ndi uyu timutenge ndani kuti akhale Vice President. Choncho Atupere Muluzi aja akukayikiridwa kunena kuti akhoza kuti kuchilanda chipani, akhoza kupasidwa udindo koma kusogolo ndi kuchilanda chipani nde ali pa pending Atupere Muluzi aja. Imene itima icha MCP siyo sewera naye. Choncho Atupere Muluzi akuyikidwa pa pending kuti mwina akhoza kuapa so Vice President kapena ayi. Akuaganizira a Vitumbiko Mumba kuti apase udindo. Akuti chifukwa chonoti atata apereke udindo kwa Atumbuka ndiye kuti suzavuta kuti ubwereko. Suzavuta kuti ubwereko. Malinga ndi mene akuziwira ma tactics awo.
ndiye pa tebulopo dzina limene anthu akuona kuti akhoza kumtenga munthuyo ndi akondwanira nkhumwa, chifukwa chonena kuti akunena kuti akondwanira nkhumwa ndipo vuta kuti angabwerere ku DPP, chifukwa chonena kuti iwo machokedwe aku DPP olo atapasidwa vice president sangakhale ndi maganizo noti abwererenso ku DPP. Choncho ku MCP kuli mgwedegwede wokhuzana ndi udindo wa vice president. Vice president umene anthu amafuna kukautenga uku ukuso kumeneku kukhangatiso siku libwinobwino. Choncho Amalawi kunja kuno dziliko tiyeni tiziona ndi maso athu. Nkhani ndiyonena kuti machines mathematic avuta ku Nigeria, anthu sanaendeko bwino kwavuta. Pomaliza ndinali ndi chenjezo ngati sindikupeza nambala ya munthu amene ndiye kuti ndikuyenereka kubwera mmawa ndi chenjezo limeneli limafuna lipite kwa mnyamata wa National Intelligence Service amene anaimbira anthu ena ake andale kunena kuti ine ndine Comrade Ntanywa ndili mchipatala ndikudwala, amene ndibwera mawa ndipo lero ndakhala ndikumsaka mpaka ndampeza, ndiye ndikufuna ndikakumana naye ndimudula makutu onse awiri chikhale chisanzo kuti ena asiye kundiseweresa. Mnyamata wa National Intelligence Bureau dzina lake ndikuwuzani mawa, ndikupasani nambala yake, ameneyo anaimbira andale ena ake kumanena kuti ine ndine Comrade Ntanywa ndikudwala ndili mchipatala ndifuna mundithandize thandizo. Nde mawa ndibwera ndi dzina la munthu ameneyi komanso nambala ya munthu ameneyi. Lero lonse ndakhala ndikumsaka ndipo anyamata ampeza akugwira ntchito ku State House, amene ndipanga zonoti ndimpeze ndimudula makutu kuti chikhale chisanzo chabwino. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ansanga tambala ali moto isama obere tukotali chikoni chakale chomwe chisunga moto akoko chitambo ondela kali alina koko alina koko alina koko alina Mukatiroso munali ndine Comrade Ntanywa ndikufunireni madzulo abwino, usiku abwino Amalawi, ndima kukondani nonse.